Governu Timor-Leste apoiu dolar millaun 2.5 ba Repúblika Vanuatu, hodi apoiu populasaun ne'ebé afetadu ba rai nakdoko. Kuarta-feira ne'e, Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru dahuluk ba tinan 2025, ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, aprova projetu rezolusaun Governu kona-ba fó doasaun osan ho valór dolar millaun 2.5 ba Repúblika Vanuatu. Hafoin reuniaun, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Agio Pereira informa, desizaun dahuluk mak fó doasaun ida ba Repúblika Vanuatu, tanba molok tama tinan foun, Vanuatu sofre rai nakdoko ho magnitude 7.3, ho nune'e iha reuniaun dahuluk ne'e, Konsellu Ministru deside atribui dolar millaun 2.5. No rai nakdoko ho magnitude 7.3 ne'e akontese iha Port Vila, iha loron 13 fulan Dezembru tinan 2024, ne'ebé rezulta ema na'in 23 mate, na'in 200 liu hetan kanek, no estraga maka'as infraestrutura esensiál sira, inklui Ospitál Sentrál no rezervatóriu bee nian. Desizaun primeiru maka fó doasaun ida ba Vanuatu. Ita-boot sira hatene molok ita tama tinan foun, Vanuatu ne'ebé rai biluk boot ita-nian tebetebes, uluk ita tempu luta, apoia ita sempre iha Nasoins Unidas, nia sofre terremotu ida magnitude 7.3, iha 17 de dezembru tinan kotuk, ne'ebé ema 23 mak mate, no ema 200 maka kanek, ho mós destruisaun infraestruturas, inklui mós Ospitál Sentrál ho rezervatórius água bee nian. Ne'ebé primeira reuniaun 2025 nian, Konsellu Ministrus deside atribui 2.5 milhões de dólares ba Vanuatu. Mas proposta mai mós husi MNEK, aprezenta husi Vise-Ministra ba ASEAN, akordu ida sobre servisus aéreos ho Repúblika Populár da Xina, ida tan ho Reinu Unidu, i terseiru mak ho izensaun de vistu Repúblika Populár de Laos. Ne'ebé ne'e hanesan atu reforsa relasaun de amizade ho rai sira-ne'e, i reforsa mós ita-nia turizmu i fasilita vistus de entrada ke vale ba loron 30. Servisu aéreu, Akordu Populár da Xina, Rei de Cambodia ne'e, ita simu husi MNEK ne'e ba transportes aéreos, ne'e para atu kontribui mós ba dezenvolvimentu ita-nian. Dekretu-lei ida, Portantu, desizaun ne'e hatudu kompromisu konstitusionál RDTL nian ba solidariedade no kooperasaun, tanba iha tempu uluk sira apoiu Timor-Leste nia luta ba independénsia iha Nasoins Unidas. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.